جھرڪ مان خبر شامل ڪيون ٿا لکائي ڏنو جھرڪائي جي رپورٽ مطابق ته گسٽا اڳواڻ سائين خير محمد قوي پاران گسٽا اليڪشن 20 25 20 2023 جي سلسلي ۾ استاد دوست پينل جو اعلان صدر Sain Altaf Ahmed Mallah government high secondary school Jhirk general secretary Sain Khan Muhammad Soomro government boys high school Ongar senior نائب صدر ميل Sain Syed Riaz Hussain Shah government boys high school Shaikh Soomar senior نائب صدر فيمل ادي Fauzia Rind, government girls high school Makli نائب صدر سائين Zafar Iqbal Palijo, government boys high school Jhangshahi joint secretary Sain Nazir Ahmed Shoro, government boys high secondary school Jhimpir finance secretary Sain Hafiz Faiz ur Rehman Memon Sahib, government middle school Satio press secretary Sain Hamid Ali Mughal, government boys high school campus Thatta office secretary Sain Tufail Ahmed Memon, government boys high school Aghimani ۽ استاد دوست اڳواڻن سائين حبيب الله گندرو، خميسو دل، رحيم بخش سمون، ڪرملا جوکيو، نانا نور محمد خاصخيلي، عبدالمجيد سمون سميت ٺٽي ضلعي جي استادن قوي پينل جي يونٽ کي زبردست سرپرائز قرار ڏيندي چيو ته انتهائي بهترين پينل جو اعلان ڪيو ويو آهي، تعلقي ٺٽي جا استاد انشاء الله ووٽ ڏئي ڪامياب ڪندا ۽ فتح نصيب ٿيندي.